Rapi Dhoho akan segera tiba dan berhenti di stasiun Mojokerto. Bagi para pelanggan yang akan mengakhiri perjalanan di stasiun Mojokerto, kami persilakan untuk mempersiapkan diri. Periksa dan teliti kembali barang bawaan Anda, jangan sampai tertinggal di dalam kereta. Persiapan stasiun Mojokerto.
Rapido akan segera tiba dan berhenti di stasiun Wonokromo. Persiapan stasiun Wonokromo. Terima kasih.